Kayieu sii nikirorokino tenaa idolta lolo logol le siara. Eroroki Menta supa. Wena Menta supa. Ala, kwani nyinyi iko moto? Eh, lakini mikiata nkumok amu keshita. Kiyieu ake nikijo ashe oleng eh, nkapuyiaki eetuo amu impoto yiok ntaleng'o oonkera. Iyiolo ajo kinotote tenkang ole Sankei nikijo kiata ena najo naa apake kalotu. Eitu kintoki airo kuna olong kidogo amu iyiolo ajo ashomo boo kake nikintoki apailong mayiolo tenaa iyie itiaka Christine atii mosiro najo kalotu enaang. Neeku kijo ashe oleng pongezi torkasi litaasa nikijo matumoki ng'ole ake atajoi naa teneponunui naa dii esiai ormejooli amu kara naa doi. Natomonoki miyiolo le murata ang ena murata natii kedianye. Neeku iyiolo ajo ina murata yiok kitii onoo mama sisi ni watu wa hii mkono. Ana meyiolo intomonok orporro lenye. Oloshi porro loo nguvu amaa pidol iyie ele payian iro midol iyie yiok sauti yake. Aata lomon naarake. Ayieu najo eh, mikiata nkumok. Kitejo pongezi enkapuya ai. Eh, abayie naa ang enapa olong pee kiponu pee irure oltasat oiu iyiook oiu oltung'ani ACC niyiolo ajo kinosa apa lomon nikiyiolouno duo irkumok limikiyioloro nikijoki apa ntae entotoni entaramatisho amu idipe siasa entaramatisho toltung'anak oishoo ntae Enkai olitegelua apa iyie olo olitu igelu neton aa nejia ake kijito tene ore oladi loshomo tene niyiololo ajo eton taadii olari eeta ne onusu nejito naaji keetae basari enchom ming'orunye basari oltung'ani pookin meteleku taa ninye ogel intae neme nejia anaa keetae naadii irkansolani aare ore apa aelong amu kalaikino aing'ura amu keshita nadol apa aelong atii Mosiro amu atoning'o dii Olemaine ekeyieu nedumu slogan najoki iltung'anak tinewueji entonyor iltung'anak oonyor intae Neme nejia? Nimbung'ubung'u iloibung' intae, nimbai iloibai intae. Ina nujo otejo nejia ena kimaasai. Etejo apa kimaasai metaa tonyorraki maikuna aja. Naa amaa naaji oltung'ani likiar nikintemen mpaka enino. Naibang'ie ele mejo olido. Neeku kayieu naa najo Mheshimiwa Gavana ashe amu etolimutua naa ng'ole Lepore nchumiti inonok naa kayiolo nanu amu ore idia nkang Ole Lepore sapuk naa enkop ai etii niendelea aaku ormao le nkang Ole Lepore nitaa olchore ng'ole itii olorika mpaka tina kata. Adol oshi taata ore piilo abaiki ilchoreta linonok nileeno emuoi niyaki ilng'orita linonok amu mekure apa eetae inapa ropiyiani e 19 naarri naishori iltamuoyia iyie abayie nilotu anyita ntaleng'a anaa kuna neji iko nyoo piasita nena taasa amu ore oltung'ani oleneedo naa oltung'ani oota ilchoreta naa oltung'ani oota osotua naa ira ng'ole olarikoni neton ira tina kata naa iyaku taisere ore dii enapi natejo oltung'ani minjalie dii enkapuya ai amu meeta kiuteleza tu kidogo yiolo ajo lessons kuna lai ele maama nalau ajo she ijo natii sidai ake duo ole Tunai ata keetae olikenda Nemesidai ele baribara tomono mabayie ekipuo taata aikilikuan orbaribara ajo koleng'ae paa tenaa kolo likuyoni nitobiri 100 million naa tenaa kele mama amaliki nikiboita te bunge naa tenaa keton oomoni naliki enetumieki iropiyiani orbaribarani amu meeta majishi naasiki iya aaku ore ake ninye nabo olong abayie duo oltangile ele dii lalashe lai lemacho ene naa ijo dii apa aisidai ina olong iya nemeeta dii apa ilo tangile makosa duo saa zingine duo iya Neeku ore duo amu kashukunye mainosa lomon ana amaing'urata nikisikuno nikimbung'a. Ore alo aitabayie naa kayieu ake nikining'ung'u naa ene musho. Adol apa elong kesipa atii Mosiro nadol itamanayie oleng enkiroroto apa nairoro. Neme nanu otejo, nemayiolo naa piitoki ainosu irpayiani ootejo kumbe migil enkutuk ntorok are. Kayiolo ajo ore ele maene keshula irmaasai pookin, Olaiserri, Olmakeseni, Oltarloseroi. Kake amaa naaji oltung'ani omanaa neut olosho ashu orgilata obo ajo kechipu nkishu enye naa kentoki nagirakinoyu ina? Pee meji taa. Atiaka iltung'anak apa ina olong entoning ina nentepetai. Neton ajo atii inewueji nejia. Nemekitoning'o? Naa kalotu alimu ajo eng'ae natejo nejia. Enkolong netaa kelimuni. Ashu alimu ajo kalo ama lotejo nejia. Amu imaniki dii enkikundi. Amu kisho olarikoni etegeluaki apa olarikoni neitu egelakini orgilata neitu egelakini emurata naje. Etegeluaki ilarikok pookin piibung olosho pookin egelakino loo muratat napaasha oloorgilat otii. Ore ake piidol olarikoni etaa keitiito iltung'anak anaa nkajijik, ootu iltaarro ene, ootu ilaiser okuni ene, ootu irmakesen ene, naa ketala enashe namir tiatua eshula pookin. Nejo peepik orkutoto agiligil agelegel agelegel alo alej. Neme lelo arikok kiyieu. Ekiyieu olarikoni tenaa tenee kigeluni, shomo ntaasa olosho elulung'a, nimbung pookin elulung'a amu mikiyiolo enegelare olosho le yeyio. Amu keng'araa ake ina pookin. Nemayiolo ajo kaa tabai naa natii tenajo embung'a iltung'anak oibung intae, ore oloiba intae neembai dii sii intae. Neme nejia? Amaa nai ninye tenikibaini nikimenuni mpaka nikinatakini enkutuk. Niming'oji ninye ajo kai naa. Iya. Yaani nikibaini nikimenuni mpaka nikinatakini ajo nganyana tenkutuk. Eji pee kijokini taake ting'iria. Ting'iria. Kang'iri mara ngapi? Itu taa nanu aipot oltung'ani enkarna paa tenaa keyiolo kewon nepuku. Keeta oltung'ani laipot enkarna? Tiaki tenaa iyiolo naa kewon tupuku. Najo taa ashe oleng, entoosh enkaik entudung'u naa orgavana.